Jangan Kau cabut rasa ini, ya Allah. Jangan Kau ambil rasa keimanan ulun yang mantap ini, bahwa Pian aja Tuhan ai nang menolongi. Pian aja Tuhan ai nang kawa menyembuhakan ulun. Ini rasa, ini bukan paham. Bukan sekedar paham, tapi ini rasa. Rasa yang membuat kita, nah, kaya apa rasa? Kita berhak memohon sehat. Kita berhak meminta sehat. Tapi nang dijulung Tuhan garing, wajib kita terima. Kaya apa cara menerima? Anggap, pandang, rasaakan, nilai ini baik. Titik. Di mana baiknya? Pokoknya baik. Oleh karena itu, kenapa Allah datangkan bala dan musibah? Allah memberikan sebuah bukti yang harusnya kita bersyukur. Dengan kedatangan bukti, kita benar menilai diri kita. Kita bujur menilai diri kita. Bujurkah betauhid? Kadakah? Datangkan Tuhan bukti. Kedatangan bukti ini, marhaban ahlan wa sahla, marhaban bi syiaris salihin. Datang. Dokter ngomong. Ya, dokter ngomong. Kadada kawa lagi dah mun nang kaya ini. Kesehatan telah memutuskan kadada nang kawa. Jadi nang betauhid, ya Allah, rasa ini yang ulun cari. Rasa melepas segala makhluk. Rasa hanya berpegang kepada Pian. Ulun pegang sama Pian, ya Allah, Pian aja lagi ni nang ulun harap. Bilanya Pian menyembuhkan, sembuh. Bilanya kada, kada. Nang lain, kadada nang kawa menyembuhakan. Jadi jar Tuhan, mulai bahari pintar ai. Kada nang hanyar ini aku nang menyembuhakan. Kada, mulai bahari. Tapi rasa itu baru muncul. Rasa itu baru timbul. Nah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Jangan Kau cabut rasa ini, ya Allah. Jangan Kau ambil rasa keimanan ulun yang mantap ini, bahwa Pian aja Tuhan ai nang menolongi. Pian aja Tuhan ai nang kawa menyembuhakan ulun. Ini rasa, ini bukan paham. Bukan sekedar paham, tapi ini rasa. Rasa yang membuat kita, nah, kaya apa rasa? Nah, cuma penyempurna rasa, kita kan ngomong, "Tuhan, Pian aja nang nyembuhakan. Pian aja lagi nang kawa nyembuhakan ulun." Sehari kita tunggu, kada sing ampihan garing. 2 hari kita tunggu, kada ampih. 3 hari bebangat. 4 hari pina benaik pulang. Apa? Kesempurnaan rasa. Tuhan, ni Pian aja lagi Tuhan ai nang menyembuhakan ulun. Pian aja nang kawa menyembuhakan ulun. Ulun kadada bisi rasa selain Pian aja. Dokter kada, nang lain kada. Pian aja Tuhan ai. Tapi fakta, Tuhan kada nyembuhakan, wajib husnudzon. Wajib bepikiran positif. Apa arti bepikiran positif? Terima garing ini. Apa arti terima garing ini? Anggap ini baik. Itu arti nerima. Anggap ni garing ni baik. Kita berhak memohon sehat. Kita berhak meminta sehat. Tapi nang dijulung Tuhan garing, wajib kita terima. Kaya apa cara menerima? Anggap, pandang, rasaakan, nilai ini baik. Titik. Di mana baiknya? Pokoknya baik. Belajarlah kita menerima karena sudah menilai baik. Garing ni baik. Lalu bekikihan hal positif. Mungkin Tuhan maampuni dosa unda, mungkin. Husnuzon aja. Mungkin anu, unda ni kebebanyakan dosa, jadi kaini pang nasib unda. Mungkin. Mungkin jua unda ini dinaikakan derajat. Mungkin jua. Mungkin jua unda ni memang kada bedosa, tapi mun unda basesehat, unda kena bekawan ke sana, bekawan ke situ, bekawan ke sana, bekawan ke sana. Panggaringakan Tuhan paksa diranjang aja lagi. Bagus. Pikiran positif bikin hati jadi tenang. Pikiran positif bikin hati jadi bahagia. Bapikir nang baik. Terima garing. Kaya apa menerima garing? Anggap ini bagus, anggap barang dulu. Kita ini urang awam. Kita kada meyakini ini bagus, cuma mahusnudzon ini bagus. Umun derajat yakin maginnya, yakin bagus, wosip lagi. Akhirnya nikmat dipinta, bala nang datang, marhaban ahlan wa sahlan. Apa nang ditakutani lagi hidup? Buka toko, minta dibari duit hari ini, pang kada dibari, bagus. Kanapa jadi bagus? Mbah, kada wani madahkan salah. Ayo, Tuhan, ini pinanya kada bagus Tuhan ai, piling nih jar Tuhan. Heh, wani banar madahkan kada bagus. Ini bagus jar kita. Kada barajaki hari ini bagus. Banyak aja alasan bagus. Bisa jadi di rumah kita banyak aja jua duit lagi. Hari ini kada dibari, memanggap lah. Heeh. Batu pulang amas pulang 15 kilo. Di rumah kawa aja dijual. Kenapa hari ini kada dibari, dianggap negatif? Terlalu jahatnya pang kita lawan Tuhan. Cepatnya pang menilai Tuhan jahat. Maka Tuhan Rahman Rahim. Kasungsungan menilai Tuhan tu jahat. Kasungsungan. Banyaknya bukti baik tu nah. Nah, kanapa jadi kasungsungan menilai jahat? Karena hati kita jahat. Kullun yunfiqu ala ma indahu. Seseorang akan menilai, merasa sesuai apa yang dia miliki. Kalau dia orang baik-baik, penilaiannya baik. Kalau dia orang jahat, penilaiannya jahat. Kalau cirap, teko, isinya kopi, dituang yang keluar kopi. Kalau isinya teh, dituang yang keluar teh. Kullun yunfiqu ala ma indah. Nah, rancak sudah ulun menguya Nabi Isa beserta Hawariyun berjalan-jalan, akhirnya ketemu dengan bangkai yang berbau busuk. Katanya Hawariyun, "Aduh, baunya." Apa kata Nabi Isa? "Uma putihnya ai giginya." Kullun yunfiq ala ma indah. Nah, pang kasing duitan sehari, 2 hari, 3 hari, bagus. Jadi jar nang bini, "Datang di mana bagus?" Bagus. Bungul jar nang bini. "Datang di mana bagus? Bagusnya di mana?" Nih nah parut lapar banar bungul ai jar nang bini nih. Bagus jar nang laki. Nah. Alasan memadahkan Tuhan tu jahat lawan salah, ayo ungkai alasan. Nang alim-alim, nang hebat-hebat, nang pintar-pintar, cari pang kesalahan Tuhan di mana? Sidang Tuhan. Tuhan kada membari 3 hari nasi, baras, iwak tu nah. Tuhan salah, ayo periksa di mana salahnya Tuhan. Periksa. Di mana? Carii dulu, munnya handak menyalahakan Tuhan. Amun kadada, jangan menyalahakan. Amun kadada tah. Nah, bagus saja. Cuma tetap bagawi. Kita belajar pang sifat 20, usaha ikhtiar kada membari bakas. Jakanya bapander tu mausul banar ai, kabul kada kabul tasarah Tuhan. Guyang puhun, mun gugur syukur, mun kada gugur pang bagus. Nah, selesai. Ya Allah, ni mangguyang aja. Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyya. Usaha aja. Pastilah gugur kan, pasti jua. Nah, jadi nang anum-anuman ikam jalani ja hidup. Pikiran aja. Bila pang ulun Tuhan ai handak minta duit, sugih, nyaman, banyak duit, silahkan. Tapi pang sehari kada sugih, 2 hari, 3 hari, setahun, 2 tahun. Ya Allah, ini bagus. Kawa ikam menilai ini ni nah bagus, maka pertanda hati ikam baik. Itu aja. Pertanda, karena hati yang baik menilai baik. Padilat menilai baik, padilat husnudzon, husnul khotimah. Ngalih kada gegampangan amalan ini, buktinya, faktanya, kebanyakan manusia cepat langsung menilai jelek. Ngalih pang kada sing duitan. Duh, nasib hidup nda kaini jar. Han, marista. Han. Betakun lawan tuan guru pulang, ulun ni guru ai jar hidup tapuntang pantil. Di bejualan kada payu, meunjun kada dapat, behuma kada bahasil. Sakit banar hidup ulun jar. Terlalu cepat merista, terlalu cepat. Akhirnya ristaan, penilaian jahat tu memukul ke hati. Luka hati, apalagi wawah. Luka aja sakit, pintar ai, apalagi wawah. Kenapa? Karena kita yang menyakiti hati kita sendiri. Bukan miskin yang menyakiti hatimu, tapi penilaianmulah yang menyakiti hatimu sendiri. Han dimapa lagi sudah. Jadi nang anum-anuman ikam sekolah bujur-bujur, sampai begawi bujur-bujur, gajih seapa begos. Nah, Indonesia begos jar Arab. Ya. Indonesia begos, begos. Labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik. Selesai. Panas, bagus. Dingin, bagus. Wah. Ujan, bagus. Merimis, bagus. Labat, bagus. Hilang sandal, bagus. Belajar menilai bagus. Belajar lebih dulu menilai bagus dari menilai jahat itu dulu. Jangan langsung, aduh, bungul banar aja. Unda sudah, sandal unda, unda simpan di tempatnya sudah, jar. Ya Allah, maling ni bangsat banar, jar. Nah, negatif tuh masuk bedahulu. Jadi pikiran kiwa ni aktif. Akhirnya penderan jahat, pemikiran jahat, pukulan ke hati pun sakit. Akhirnya panjang ayat. Ini petugas-petugas di sini saku jar nang kada menjaga lawan sandal unda, bungul banar, atau petugas ini nang jadi maling jar. No, panjang lah, panjang lah. Nya nang ngaran sudah anu hati garing. Kalau hati garing tuh anu maranyau. Maranyau, maranyau lah bahasa Banjarnya tuh. Maranyau, maranyau lah artinya pandiran ini kada baatur lagi. Urang lah dituduh, urang lah dinilai. Nah, kada-kada aja nya maranyau, urang maranyau kaya apa? Urang nih garing panas, maranyau kaya apa maranyau? Paham ya lo maranyau tuh kaya apa yo? Bahasa Indonesianya maranyau tuh nang apa? Kenapa jadi maranyau? Inya hatinya garing, hatinya sakit. Kenapa jadi sakit? Karena menilai jelek. Nah, oleh karena itu, al-faqatu busutul mawahib. Ulama-ulama yang meurus hati membicarakan sesungguhnya musibah sampai kepada hal terpelipit itu bagus dan itu sesuatu yang terbaik dalam hidup. Di mana terbaiknya? Dia yang menimbulkan rasa yang selama ini kita cari. Dia yang menimbulkan rasa yang selama ini nah kita cari. Sampai kita sendiri beucap habis pikir dah ulun Tuhan ai. Mbah pang jar Tuhan, pian ja lagi nah nang kawa menolongi ulun. Samalam itu jua jar Tuhan. Unda jua kalu ai nyawa pintar tu nyawa dan unda kada. Kalu ai nyawa ni pintar memikirakan masalah lalu nyawa kawa menjawab, nyawa dan unda kada. Tetap wahdaniyat unda nang kawa menyelesaiakan jar Tuhan. Nah, sekarang unda beritahu lawan nyawa dengan kejadian ini, nyawa kadada apa-apanya, unda nang iyanya. Sampai nyawa muntung sendiri beucap, "Tuhan, ulun kada kawa lagi baapa-apa." Iya to jar Tuhan, jujur-jujur bungul ai. Kan kaitu kasarnya pemenderan tuh, kaitu tah. Jujur-jujur jar Tuhan. Nah, unda kalo, nggih. Yakin kalo? Nggih. Apa kita akhirnya? Ya Allah, jangan cabut rasa ini. Akhirnya ketika kita bisa merumuskan masalah, tatap pian Tuhan ai nang iyanya. Ketika kita beisi duit, pian nang iyanya, kada duit ni kada nang meurus. Nah, kemantapan hati seperti itu, itu yang dicari. Itu yang kemudian dimiliki. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Oleh karena itu, ini kitab pemulaannya min alamatil i'timad. alal amal. Hati kita ini biasanya masih bergantung, masih berpegang ya dengan amal, ya dengan duit, ya dengan makhluk, ya dengan dokter, ya dengan nasi, ya dengan iwak. Cirinya aja yang kita cari. Ciri berpegang masih anu, jaka TV itu kada barasih siarannya. Jaka TV Tauhid ini belum barasih siarannya, masih mode kayak apakah lagi? Cirinya apa? Bila kadada nang kita pegang ini, kita putus asa. Berarti bepegang tuh kita. Kenapa? Putus asa. Mbah kadada duit lo beucap ai. Mati jua unda. Mati jua sudah unda ini. Makan kada, minum kada, mati jua. Berarti kan menganggap nasi nang menghidupi. Berarti menganggap iwak nang menghidupi. Buktinya, oh, kada kawa didustai, dia sendiri yang ngomong, mati jua unda. Nah, orang bertauhid tidak akan pernah seperti merista seperti itu. Dah. Biar kada benasi, kada beiwak, senyum aja. Kenapa? Allah. Allah apa? Ada aja Allah, kenapa? Apa bedanya? Yang penting ada. Tuhan ada aja. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Ketika Rasulullah berkata kepada sahabatnya, Quran yang bilang, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di dalam gua. Apa kata Nabi kepada sahabatnya? Quran yang bilang, Allah mengesahkan Rasulullah berkata kepada sahabatnya. Artinya, orang yang kada memadahakan Abu Bakar itu sahabat, berarti menentang Quran. Idh qala li sahibih. Idh qala li sahibih. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Hei kekasihku, hei sahabatku Abu Bakar, jangan takut, jangan gentar. Allah ada aja. Kenapa? Allah ada aja. Padahal orang kafir ini di muhara lawang guha sudah betunduknya sedikit. Ketahuannya Rasulullah lawan Sayyidina Abu Bakar dalam guha situ. Dikit aja betunduknya, tapi jar Nabi, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Nah, cuma kesempurnaan adab, ingat. Kita ini kadang-kadang kayak ini nah lah. Salahnya, kurangnya. Mun kada dipadahkan salah, kurang. Tang miskin. Tuhan, kadada nang kawa nolong ulun, pian aja lagi. Pokoknya pian aja lagi. Apa nang kita salahnya? Mangajal lawan memaksakan minta disugihakan. Mangajal lawan memaksa. Akhirnya kada menerima nang sabaliknya. Nang sabaliknya ini nah kada ditarima. Nang sabaliknya. Kan sabaliknya tuh sudah. Apalagi sarangsang aja. Ini sabaliknya kada diterima. Kenapa kita kancang keegoan kita, karas mengajal ampun kita. Kaya garing. Dokter beucap, "Tuhan, dokter sudah madahkan kadada nang kawa nyembuhakan ulun. Habis dah pikiran ulun. Pian aja lagi nah." Tapi inya mangajal, "Tuhan, sembuhakan ulun. Harus pian sembuhakan." Modelnya kasarnya kaya itu. "Bila pian kada menyembuhkan, awas." Nah, ini kurang adabnya. Kenapa jadi kaya itu? Karena kita kada kawa menerima nang sebaliknya. Parasa kita sehat itu bagus, garing kada. Sehat nang bagus, garing itu kada bagus. Lalu kita kajal kehendak kita. "Tuhan, pian aja lagi nah nang menyembuhakan ulun. Ulun minta sehat. Bila pian kada membari, awas." Kaya itu kasarnya tuh. Aturannya, "Tuhan, ulun minta sehat. Ulun yakin pian haja. Amun pian julung sebaliknya, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." Akhirnya sehat diterima, garing diterima, maka hidup orang bahagia ialah orang yang bisa menerima apa adanya. Ujar urang Arab, al-lajipi. Nah. Apa nang ada terima. Bila kawa menerima apa yang ada, maka orang itulah yang paling bahagia hidup. Apa nang ditakutakan lagi? Nah, jadi pengantin-pengantin ikam bagawi. Selain menggawi. Kan dimapa lagi aku nih sudah. Cari rezeki nang halal, wabtagu. Cari. Usahakan cari nang halal. Biar banyak. Ah, bujuran. Asal halal. Yang penting halal, biar banyak. Hakun lah ikam haram dikit. Bungulan sudah haram, haram dikit dah pulang. Heeh, cari nang halal biar banyak. Julung lawan bini. Ya kalo? Hah? Nah. Terus, tapi sudah siap. Ulun kaya apa ja pian Tuhan ai bakalakuan, ulun mengerti. Itu pian adalah Tuhan ulun. Pian Rahman Rahim, pian bijak dan adil. Ulun tahu pian. Bila ulun kada paham lagi, berarti ulun nang bungul, kada pian. Pang pian garingakan ulun, pian miskinakan ulun, pian kada sing duitakan ulun, lalu ulun misalnya kada paham, lalu ulun salah menilai pian, ulun nang salah, kadanya pian pang nang salah, ulun nang salah, ulun nang bungul. Nah, ya nang tangah malam tu, ya Allah, ampuni ulun nang bungul ini, nang salah-salah aja menilai pian, sampai pian ulun nilai ke ini, ke ini, ampuni ulun, ya Allah. Menyadari diri salah nilai adalah keberuntungan. Sudah beruntung. Nang salah nih marasa bujur penilaian nih, nah ini nang hantu. Marasa bujur penilaian. Tuhan, pian kada adil. Turun sini, kelahi kita. Nah, merasa ucapannya ini yang benar. Penilaiannya ini yang benar. Dia karasi penilaiannya itu. Tuhan dipadahkannya salah. Orang yang mulai bahagia, orang yang telah menyadari penilaiannya terhadap Tuhan itu salah, dia akui, Tuhan, ulun salah nilai lawan pian. Ampuni ulun. Sebenarnya pian Rahman, sebenarnya pian Rahim. Ulun nang bungul, ulun nang kada sampai akal memaham pian. Ulun kada paham, lalu ulun kada mengerti. Maka am al-arif billah. Orang arif billah itu hidupnya lahumul busyra. Itu hidupnya selalu berdampingan dengan Allah. Orang itu selalu kada maanggap kelawan gawian Tuhan, kada tersinggung lawan gawian Tuhan, kada bingung lawan kalakuan Tuhan. Wayah menyugihakan, wayah memiskinakan, wayah menyehatakan, wayah menggaringakan, kada bingung. Itu Tuhan, dan di dalam gawian sidin ada rahmat dan kasih sayang. Walaupun kada yakin, paling kada husnudzon. Nah, mudahan paham. Mun ikam nang kaya inilah, kita-kita berataan nang kaya ini, santai lagi hidup, ya Allah. Pang begawi, lalu kena ngaran bejualan tuh, ayo ya payu, ayo ya kada lah. Nah, bulik ke rumah, kada pacah bujang. Tapi bini pacah sudah bujang. Artinya santai aja muhanya. Bulik, jadi jenang bini, kayapa hari ini? Bagus saja. Berapa tadi duit? Nah, itu pang. Kalimat bagus selalu diartikan dapat duit. Nah, ini ngalihnya. Ngalih banar memaham dunia nih. Bila jar nang laki lah, bagus saja yang aja. Oh, berarti dapat duit nih. Padahal bagus itu bisa aja kada dapat duit. Jadi jenang bini, berapa dapat? Kada sing payuan yang aja. Bungulnya jenang bini. Bapadah bagus. Bagus nang apa bagus? Urang bagus tuh dapat duit. Han, paksa dibujurakan dulu konslet bini ini. Dibujurakan dulu nih, bahaya nih dalam situasi. Karena kaya ini bini kan itu salah terus. Kayapa kita handak anu bersatu? Ya Allah. Kada yang ai. Aku madahkan bagus, artinya aku tuh belajar menilai nang kada dibari duit ni bagus. Nah, ganii aku, jenang laki, aku ni bungul jua. Kada paham jua, cuma aku yakin kada mungkin Tuhan tu engken. Aku yakin Tuhan kada engken. Sugih banar Tuhan kada membari, kada mungkin engken. Kada kasih sayang, kada mungkin. Cuma kenapa hari ini sidin kada membari? Nah, utakku bapikir bagus haja. Nah, ganii aku menilai Tuhan bagus. Jenang laki nih. Kada, jenang bini. Situ aja aja. Pokoknya ngaran bagus tuh beduit. Bila kada beduit kada bagus. Nih nang laki maungut tuh. Nah, maka bila sudah nang ini maungut, nang ini maungut, nang itu pang. Ginnya. Umpat jua kasihan. Bebelasungkawa. Kasihan jua. Digeter-geter, tapi meherani kasihan. Anu ini sudah hang. Kada nang mangganii. Kita handak belajar menilai Tuhan baik. Kada usah makhluk dulu dinilai baik, kada usah. Belum levelnya misalnya Tuhan aja sikung nah. Nang nyata Tuhan, Rahman, Rahim, bijak, adil. Jangan dinilai jelek, dan itu pasti. Kada kawa kita menilai Tuhan baik. Nyata tuh sudah baik Tuhan. Oleh karena itu orang wali, orang soleh kawa menilai baik Allah, kawa menilai baik makhluknya. Husnudzan billah, husnudzan biibadillah. Kita kada usah lu biibadillah, nang Allah seikung nini ja nah dulu, nang nyata kada bisi kekurangan, nang nyata kada engken, nang nyata bisi kasih sayang. Coba pang belajar, Tuhan pian bagus aja. Nah, baik aja, nang ini baik aja. Mudahan, mudahan. Sandal hilang. Khair. Handphone hilang. Khair. Jadi jar kawan, hair kah malingnya? Salah paham. Iya jua salah paham nih. Khair. Tapi carii, kita sudah terima apa yang digawi Tuhan, tapi carii. Betakun lawan kawan, adakah melihat HP? Kadada. Ini pang adakah? Kadada. Mencari bukan memprotes, tapi hanya menjunjung perintah Allah. Carii, bukan protes. Buktinya kada protes, kita udah terima. Lebbaik. Ulun terima. Kada apa-apa. Datang di mana ulun hilang, barang-barang pian, munnya hilang pun pian nang hilang, ngarannya kada pun ulun. Ya Allah, bahasanya lawan Tuhan, datang di mana kehilangan. Cuma pian nyuruh cari, cari ya. Bila kada dapat, ulun kada apa-apa, ulun ni jadi becari ni disuruh pian. Jadi jar nang kawan, pina kadada lagi pang talihat sudah seminggu ni, bisa lanyap ai sudah HP. Ah, kada apa-apa aja nya, unda melaksanakan tugas saja. Munnya tabulik syukur, kada-kada ai, nang penting unda sudah melaksanakan tugas. Mudahan paham kita, terutama nang anum-anuman ni nah. Karena sebenarnya hidup tu manarima. Bila ikam kada menerima, biar S8 titel ikam, Samsung nih. Tinggi sekolah, kuliah, utak nih kada mengerti agama lagi lawan kehidupan, kada mau menerima sabalah. Sugih menerima, miskin kada, cagar sakit hati. Percaya aja. Oh, sehat dimenerima, garing kada hakun, cagar sakit hati. Di mana aja ikam bagana, di Jakarta kah, di Surabaya kah, di Makkah kah, di Madinah, apalagi di matahari situ hidup, maginnya lakas luyuh. Kada bisa nerima sebuting. Kada bisa. Nah, belajar menerima dua-duanya, Jamal dan Jalal, itu kamal. Jamal bagus, Jalal bala. Jamal Allah, Jalal Allah, dua-duanya kamal. Mun Jamal aja diterima, Jalal kada, kada bisi kamal. Nah, dimapa lagi sudah? Dan kita nih paham. Doakan ulun, ulun doakan pian, kita sama-sama. Hidup ini harus dihadapi. Kayapa cara menghadapi? Diterima. Kayapa cara menerima? Kulluh zain, kulluh khair. Mun kada kaitu, kita kada bisa menerima hidup. Kada bisa, sepintar apapun kita kada bisa nerima hidup. Kenapa? Kita kada hakun bedahulu. Kenapa kada hakun? Karena kita menganggap kada bagus. Lalu kada hakun ai. Nah, bila sudah kada mahakuni, nah, unda kada hakun miskin, tapi miskin datang, maulah kada sakit hati. Datang di mana kada sakit hati? Jago kaya apa aja pasti sakit hati. Kenapa? Nang datang kada cucuk liur. Nang datang ni kada kawa diterima. Nah, jadi ni modal pengantin nang sudah kawin malam ini tadi nah. Ikam kada perlu hidup ni punya duit. Kada perlu punya kemewahan. Nang penting punya pengertian dan pemahaman tentang hidup itu sendiri. Ikam menghadapi hidup bukan menghadapi mintuha. Ikam menghadapi hidup. Hidup itu harus dipahami bujur-bujur. Arti hidup tu kajung. Nah, dimapa lagi aku ni begaya sudah. Aku ni supaya ikam ni jangan tegang, jangan sedih. Ini nang la in syakartum la azidannakum, gimana mau ngamalkan syukur, gimana mau ngamalkan sobar, kunci hidupnya gimana? Ni nah julung sudah nah, ni kunci hidupnya nah. Terima hidup, Apa aja terima, tapi usaha tetap, jangan kalah dan jangan mundur. Buka toko, payu terima, kada payu terima, kayapa payu terima, nyata pang sudahlah. Hakon payu pang, kada payu pang kayapa menerima. Ini bagus, kayapa caranya? Ini bagus. Bulik ke rumah, wah, besisiut, duit dada. Bah, jenang bini ni cagar banyak duit. Tapi mun bini mengerti, payu lah yang. Kada tapi payu, ding ai. Bah, kayapa? Bagus saja. Iyalah yang. Nggih, ulun menilai bagus saja. Banyak aja di rumah kita baras lagi. Nang ngaran kada babaras tu habis. Di kada payu aja dihual Tuhan. Barasnya menyaraput lima karung lagi di rumah. Ih, tumbur. Ya kalo. Kada payu aja nang bini hamuk. Urang mun kada payu bungul ai jangan bulik jar han. Sian laki. Bulik nang laki kasian, kada diherani oleh nang bini. Kenapa kada membawakan duit? Mudahan kada kaitu tuh. Jangan, jangan. Kasian laki. Laki sudah longor. Jangan. Kulluh zain, kulluh khair. Semua bagus, semua baik. Maksudku pintangan nikmat bala. Ini pintangannya nikmat bala. Nah, ini hidup pang. Ini nang kawin malam tadi betujuh lah. Nah, tujuh nih, kada berataan pang sugih, tapi kada berataan jua miskin, ya Allah. Hidup kita kada kawa menangguh, tapi kita sudah bisi pandangan. Kulluh zain. Apa nang ditakutakan lagi? Dan jangan kita umpat-umpatan dengan orang yang sudah terpengaruh dengan dunia, yang telah menilai orang miskin adalah hina, orang kada baduit adalah kadada harganya. Jangan, jangan uumpatan. Ada teman kita yang miskin, kita kawani, dia bukan hina. Jangan umpat-umpatan menilai orang miskin itu hina, jangan. Itu ahlud dunia. Ahlud dunia begitulah mereka. Dia hanya berteman dengan orang yang selevel dia. Dia tidak mau berteman dengan orang yang miskin dan kada baduit. Kita kawani sini aja, kita duduk sini, napa gerang? Miskin jar bapa mengawani. Eh, kenapa gerang, salah apa inya? Salah apa orang miskin, salah apa? Kada baduit. Kada baduit tu pang salahnya jar. Eh, salah lah kada baduit. Pikirakan dulu dalam-dalam, kada baduit tu nah salahnya di mana? Kada baduit tu pang salahnya jar. Mbah, jadi bila baduit pang bujur lah. Datang di mana jua baduit tu bujur? Belum tentu jua bujur. Sampai saking menilainya orang dunia, bukan sugih kalimatnya, dunia, dia yang sugih, ahli dunia tadi, kada hakun batatai dengan orang miskin. Sepertinya indah miskin menular kepada sugihnya. Allahu Akbar. Jahatnya tuh hati. Sampai sugihnya ini takutan tatular kalau ada urang nang miskin. Kada. Caya aja kada. Akhirnya kena suatu zaman di mana dunia diagung-agungkan, orang kawin dengan sugih yang sugih. Kada mau. Bilanya sudah, siapa nang mendatang? Tukang beca. Langsung tolak. Siapa nang mendatang? Sampai pada akhirnya buhan pondokan anu abahnya ai. Buhan pondokan nang sekolah di pesantren kah? Ya. Kada usah diterima, makan apa inya kena. Wah. Sampai bubuhan pondokan dihinakan oleh ahli dunia. Padahal orang pondokan bisa aja jua hina. Tapi kada pasti. Maksudku nih, mentang-mentang pondokan nih kadada bisi gawian, kesian, tahunya menuntut ilmu aja. Nyo makannya apa anak unda kena? Nyo makannya kitab kuning injak ajar. Oh. Sampai kaya itu kena sudah ahli dunia, masya Allah. Nang salah kita ada menggiringi, menggiringi, ada nang nuruti bebanyak, bebanyak kelompok ini. Sampai pada akhirnya orang miskin terhina. Kada masalah orang mengaji di pesantren kadada punya apa-apa. Allah, dihinanya jua. Jadinya tuh mencari nang bubuhan anu nang berdiri rancak tuh. Napa ngarannya? Nang berdiri tarus tu apa, Haji? Tajir. Tajir tu bahasa kampung badiri. Tatajiran nya. Salahlah kita kawin lawan orang sugih? Kada salah. Salahlah kita kawin lawan orang baduit? Kada salah. Tapi jangan hina orang miskin. Jangan. Jangan dong. Kita menghina orang miskin, berarti kita menghina kemiskinan. Bila kita menghina kemiskinan, berarti kada terima hidup miskin. Awas, setakut kita dengan kemiskinan. Berapa takutnya kita dengan kemiskinan, seitu hilang bahagia dan sugih. Biar duit sugih banyak, tapi takutan miskin, takutan tu nang mengurangi bahagia. Tapi mun sudah full, kadada nang ditakutani lagi dalam hidup nih, sugih dinikmati, miskin dipahami, full bahagianya, insya Allah. Full, jamin full. Kadada nang ditakutani. Sugih disyukuri, miskin dipahami, kadada nang ditakutani. Wah, jadi pengantin-pengantin, jangan takut, jangan gentar. Gelombang kehidupan yang besar menghantam akan perahu kehidupanmu. Hadapi, jalani, belok kanan, belok kiri. Hujan petir datang menyambar, gelombang menggunung, jangan takut sedikit pun, karena yakin gelombang itu air jua adanya. Hah? La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Lahumul busyra. Orang Islam pantang mungut-mungut bawah pohon jambu nah. Hihihi, gitu tuh. Gilaan tuh, gilaan sudah tuh. Gilaan sudah. Kenapa? Karena merista. Nya merista itu sedih, ya lah. Orang sedih itu sudah kada mengontrol lagi lawan dirinya, meranyau. Buktinya meranyau. Meranyau itu berarti hilang kontrol sudah. Hilang kontrol. Nah, di atas hilang kontrol, ya gila ngarannya. Hilang kontrol. Bepender kada kekaruan, bahapal kada baatur, kada beini, kada beitu, ngaran gin sudah anu padih hati. Nah, ya mungut di bawah pohon jambu nah. Pikiran ini negatif aja nih. Negatif aja lawan Tuhan tuh. Kenapa hidupku begini? Kenapa hidupku penuh dengan derita di atas derita? Luput pahamannya tuh, berataan luput, kada nang bujurnya. Meranyau, meranyau. Unda jakah nang dihukumakan Tuhan kaini jar. Kadada lagi nang lain jar. Bilang unda ja saku nang dihukumakan Tuhan. Hampai-sampai inya ngomong apa? Kada adil lalu Tuhan ni jar. Han meranyau banar kalo. Meranyau banar sampai berani ngomong, "Tuhan, turun sini. Mun kada bisi tangga, sini maulahakannya," jar. Han, tantangnya kam Tuhan. Meranyau, meranyau. Nah, di atas meranyau, iya stres. Gila. Iya tak? Gara-gara itu tadi. Tiwas ja bapikir negatif, tiwas ja mikirakan nang kada-kada. Ya. Tapi untung jua pang jadi urang gila lah. Ampih bedosa. Di sisi positifnya nih. Urang gila tuh beruntung, kenapa? Ampih bedosa. Mana urang gila bedosa? Betilanjang gin kada bedosanya. Ya Allah, sampai-sampai jako Mungkar Nakir gin kada menakuni lawan urang gila. "Man rabbuka?" ujar Mungkar. Ha, gitu. Bah, bulan nya Mungkar Nakir, telawan urang gila. Urang gila ditakuni datang di mana? Bujur lah. Bapikir, kada usah Mungkar Nakir, kita gin bapikir bahadapan lawan urang gila. Nah, jadi ini agama membuat kita senang, bahagia. Kita kada kawa memilih hidup, tapi kita mampu menerima hidup. Kita kada kawa memilih hidup, handak sugih kah, handak miskin, itu aturan main sudah diatur oleh Allah, seorang sutradara nang bijak. Kita kada bisa memilih, unda handak sugih, sugih aja, kada kawa jua, miskin aja, kada kawa jua. Kita memang kada kawa memilih, tapi kita mampu menerima dan memahami kehidupan itu. Paling kada dengan berkat belajar ilmu agama. Iya kan? Bari Tuhan sugih, terima. Bari Tuhan miskin, terima. Itu pang dah usaha sih kita. Mun mamilih, ulun sugih haja Tuhan lah, ingatakan nah, ingatakan nah, nah muha ulun, nah, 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 ulun sugih haja. Kada kawa. Atau mungkin ulun miskin aja Tuhan ai, karena paham sudah nih miskin itu takurang sedikit hisabnya. Bila masuk kubur kada tapi lambat masuk surga. Kada babagasi. Miskin pang. Mah mati dalam kemiskinan tu kan anu mendusur masuk surga. Kenapa? Apa nang dihisab? Nang dihisab nangapa? Kadada bisi harta. Lalu ai belajar itu paham, lalu memilih ulun bagus miskin aja Tuhan ai daripada sugih. Ulun milih, kada kawa mamilih hidup. Hidup harus menerima, bukan memilih. Jalani apa nang ada. Mun nang kadada tabarusuk pintar ai. Jalani apa nang ada. Mun nang kadada dijalani tabarusuk. Pakai akal aja dia, kada halabiu kada. Bujur kalo, jalani apa nang ada jar. Mun nang kadada ikam jalani tabarusuk. Bujur kada? Kada bujur kada dulu. Ini kada halabiu, barabai gin mambujurakan. Masya Allah. Nang kaini ni nah, kawa lagi awal balig sudah paham lawan ilmu agama. Jadi kadada nang ditakutakan, jalani ja. Apa nang dikhawatirakan lagi? Han. Kena bini kada lawas bapungsi ni banyu karamat. Bangkak parut bini. Katulahan. Batianan bini. Jangan takutan. Makan apa yu anak unda? Eh, kenapa gerang? Munnya kada makan. Mun kada makan, guru ai, kada bagus. Bagus aja. Makan kah kada kah, cuma nang penting kita harus melawan, cariakan dulu. Cariakan, itu tugas kita. Dapat kada dapat, begos. Indonesia begos. Cariakan dulu. Bila dapat syukur, kada dapat, ya apa mau dikata, kada dapat. Begulung lah ikam di tengah kartak. Bungulan. Lalu anak kasian, susu kada tapi anu, Tuhan sudah meongkosi 2 tahun, ikam kada perlu mikirakan anak. Ujar Tuhan, unda ulahakan makanannya di susu bini nyawa. 2 tahun, anak tu ikas menyusu ja, nyunyunyunyut guring, nyunyunyunyut guring. Dahanu kita umpat jua nyunyunyunyut guring kan. Apa lagi sudah 2 tahun ja Tuhan, nyawa kada perlu mikirakan apa-apa. Kada perlu. Artinya biar kada mikirakan anak 2 tahun tu nah kada apa-apa. Kenapa? Susu umanya tu jaminan sudah. ASI, air napa? Susu ibu. Nah, urang bahari lalu mencoba pisang leh apa, padahal ni paling harat nah. Ni sudah 2 tahun, bila labih pada 2 tahun stop. Karena ujar agama 2 tahun tu batasan. Bila labih pada 2 tahun disusui tetap anak tu, itu kena mewarisi bebungulan. Apalagi anak sampai 10 tahun masih menyusu, tu pang bungulnya. 10 tahun lagi masih menyusu. Bungul, nyata banar bungulnya. Bisa talalar umanya bungul jua. Anak 10 tahun masih disurung susu. Tu ngarannya mamalar muntung anak. Ya kalo, talilibat umanya. 2 tahun. Lalu urang bahari ada nang manul kapur. Di sini macam-macamnya urang bahari, kada bungul-bungul urang bahari. Itu dasarnya agama. Ada nang sampai, ya Allah, liwar purun jua pang, perawit gisangakan situ sini. Tapi anaknya kasap. Babaya handak mencium lain, undurnya, umanya mah kapanasan. Ya. Katulahan lawan anak, anak pegerang manggisang perawit, anak kasap. Nah, itu, iya kah? Berapa? 2 tahun. Nah, paling kada kada mencariakan anak, mencariakan umanya aja supaya bavitamin. Makanan empat sehat, lima beutang pintar ai. Kada duitnya dimapa, jangan dipaksakan. Jangan, nang penting halal, bukan empat sehat lima beutang. Kada papa, Pak Jai, bunjur, kada papa. Pada nang bunjur, kada papa. Kita di sini bersandar bunjur, kada papa. Ulun ridho. Santai aja kita. Kita nang penting bawa bulik ilmu. Nah, bulik nih ilmu, ya kalo, bawa bini ikam jua bulik. Bapak ditinggal di pos sini. lah. Hah? Iya kalo. Jadi jamal Allah, jalal Allah. Apa nang ditakutakan lagi? Hah? Bepakaian rapi Allah, bepakaian sembarangan Allah. Cintailah Allah, jangan cintai perubahannya. Minta Allah. Dan, nah, kita belajar. Ngaran belajar nih, yang penting mudahan kita selalu ditulungi Tuhan dalam artian ngaran handak. Hidup nih handak baik. Kayapa arti baik? Pandanglah yang baik. Kayapa arti memandang yang baik? Nilai semuanya baik dan mampu kita menerima. Maka bila sudah menerima, raditu billahi rabba, jujur, kada bedudustaan lagi kita. Amun sugih diterima, miskin kada, kada bujur raditu billahi rabba. Amun sehat diterima, garing kada, raditu billahi rabba, kada bujur. Nah, apabila orang sudah membaca raditu billahi rabba sampai tuntung tiga kali pagi, tiga kali sore, Allah akan ridha kepada seseorang. Artinya dengan berkat amalan itu, insya Allah inya dapat ilmu kena menghadapi hidup untuk menerima apa yang ada. Menerima. Jadi hidup ni mau menerima. Ya Allah. Jadi al-busut itu hamparan, permadani, hambal. Allati taridu alaihal mawahibul ilahiyatu, yang datang kepada hambal tadi anugerah-anugerah ketuhanan. Likulli man jalasa alaiha, bagi urang nang hakun duduk di hambal itu tadi. Jadi musibah itu bila dihakuni, di situ makanan menyeraput. Nah, bila kada dihakuni, kita kada dapat makanan apa-apa. Musibah itu bagaikan restoran yang penuh dengan menu-menu makanan nyaman. Apabila kita memasuki dan mahakuni masuk ke dalam, kita dapat makanan yang nyaman-nyaman di dalam situ. Apabila kita kada mahakuni, maka kita hanya menganggap ini kada bagus, ini kada baik. Hanya itu yang kita nilai. Bawa bulik. Nah, perasaan, penilaian nang kada bagus itu yang kita taguk, kita makan. Padahal jaka kita, ini bagus, jangan langsung dinilai jelek dulu. Coba pang masuk, sekalinya rumahnya di luar raja buruk, di dalamnya bagaikan istana. Nah, itu misal. Jangan langsung menilai kada bagus. Tapi likulli man jalasa alaiha, urang nang hakun duduk, hanyar merasa. Mun dilihat pina kada nyaman pang, sekali dirasa nyaman. Nah, dilihat makanan ini pina kada nyaman, sekali dijilat tara nyanyat. Nah, nang penting tu bukti, jangan penilaian. Kama annal malika idza jalasa ahadun ala bisatih, sebagaimana seorang raja bila duduk lawan sidin seseorang di permadani khusus sidin, a'tahu syai'an min mawahibid dunya, maka akan dihadiahi oleh raja akan pemberian-pemberian seperti duit, seperti amplop, seperti macam-macam. Jadi fal faqatu, maka bermula tepelipit, dapat bala, dapat musibah tepelipit, tahduruka ma'al haq. Pertama, itu yang membuat engkau jadi sangat dekat dengan Allah. Hudur hati ma'allah. Jadi parak hati lawan Tuhan tu kenapa? Tepelipit tu nang maulah jalan pintas. Bepuluh-puluh tahun mengaji tauhid sifat 20 belum tentu dapat rasa itu. Sekarang tepelipit, lalu bocap pian aja lagi Tuhan ai. Begitu cepatnya jalan menyampaikan kepada Allah. Tahduruka ma'allah. Wa tajlisuka ala bisatis, wa tujlisuka, tuhdiruka lah ma'al haqqi, wa tujlisuka ala bisatis sidqi. Dan nang kedua, membuat ikam jadi duduk di kejujuran, sidqi. Dulu ngomong, pian aja Tuhan ai yang nyelamatakan, belum jujur. Masih ada lagi yang digantungi, masih ada lagi yang dipiruhuti. Sekarang tepelipit, pian aja lagi Tuhan ai, dasar bujur. Nah, dasar jujur dan dasar bujur. Waktu nang semalam anu ada dokter beucap, "Oh gampang, kalau unda nang maobati pasti sembuh, insya Allah sembuh." Walaupun begitu kata-katanya, kita sedikit punya harapan sama dokter, belum sidik lagi hati kita sama Allah. Nah, setelah dokter ngomong, "Kadada kawa lagi unda maobati nyawa," apa jar kita? "Tuhan, pian haja lagi." Hadza huwa sidik. Ini nang bujur jujur lawan Tuhan. Dan jujur itu timbul ketika tepelipit. Wa nahika bima yakunu fi tilkal hadrah wal mujalasah minal mawahibir rabbaniyah wan nafahatir rahmaniyati. Cukup sudah anugerah Allah kepada engkau dengan engkau duduk di hadrah Allah. Semua orang ingin duduk di istana Allah, ingin duduk di kehambaan agar melihat Allah sebagai Tuhan. Dan orang yang kawa duduk di kehambaan, orang yang merasa bahwa inya kada kawa baapa-apa. Dan itulah orang nang duduk di kehambaan. Dan itu rasa tidak akan muncul kecuali tepelipit. Saat tepelipit itulah nang mendudukkan seseorang di kehambaan dan melihat Tuhan sebagai Tuhan. Maka di saat itu disebut ia masuk dalam hadratullah. Dia masuk dalam istananya Allah. Dia masuk dan memandang kehebatan-kehebatan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena dia duduk di kehambaan. Dia nggak punya cerita, dia nggak bisa apa-apa, dia nggak berbuat apa-apa lagi. Pian tu pang Tuhan ai nang iyanya. Dia melihat segalanya, pian Tuhan ai, pian Tuhan ai, pian Tuhan ai. Ketika rasa itu muncul seperti itu, itulah yang disebut dia masuk istananya Allah. Dia masuk dalam hadrahnya Allah. Sungguh keberuntungan seseorang telah masuk ke hadrah Allah. Walaupun nggak dapat apa-apa, masuk itu sudah luar biasa. Wa nahika minal mawahib ar-rabbaniyah. Nang kedua, selain masuk, wal mujalasah, dekat dengan Allah. Nggak jauh lagi sama Allah. Dulu mungkin hanya pahaman, hanya Allah yang nolong, hanya Allah yang membantu di segi ilmu, baru di segi pemahaman. Sekarang tepelipit, dasar bujur hati yakin, pian aja lagi Tuhan ai. Ini selain dukhul dan mujalasah. Ini yang disebut az-zakir jalisullah. Orang yang benar-benar berzikir kepada Allah, dialah orang yang kada jauh sama Allah Ta'ala. Jalisullah. Kada pang duduk betatai ke ini, mustahil Tuhan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Jalisullah maksudnya kada jauh. Dianggap Tuhan parak. Anugerah Allah, pemberian Allah. Walidzalika qala, in aradta wurudal mawahib alaika sahhihil faqra wal faqata ladaika. Dari karena itu Ibnu Athaillah berkata, jika engkau ingin dapat pemberian khusus daripada Allah, duduklah dan benarkanlah makom pakirmu dan pakohmu dalam hidupmu. Nah, untuk datang ke makam pakir, untuk duduk di makam pakir, dahanu kita kada kawa jua mun kada Tuhan nang mendudukakan. Jarang orang mau pakir. Jarang, siapa nang hakun pakir? Tapi orang-orang soleh, asbaha ghaniyan wa amsa faqiran. Masya Allah. Di pagi hari dia punya harta, di sore hari hartanya habis dibagi-bagikan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq habis harta dibagikan, ingin duduk di makam fakir. Ayo anggap kita kada. Tuhan sayang lawan kita, teng dapat bala sampai kada bisi napa-napa. Sahhihil faqra. Sekarang kesempatan buat merasakan nang sugih itu Allah. Allah nang maantarakan kita. Allah nang manarik kita. Sebenarnya itu adalah anugerah. Kita nang jahat menilai itu kada anugerah. Bujurakan penilaianmu, bujurakan hatimu, kau akan melihat Tuhanmu dalam segala keadaan dan kejadian. Minta ampun, minta ridha. Sabtu akan datang sambungannya. Mudah-mudahan bermanfaat buat kita berataan, terutama buat pengantin, dan mudah-mudahan mereka nang sudah nikah tuntung pandang dapat zuriat saleh dan salehah. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.